de shemamba ya mamunyina ajo. Emma mwakwa ba de bahenkan 93.3 FM so. Ebre no aso se ensamwa ede ahim ati asete ewo man Ghana ni ntruo ne ne zigizaga mu na watwi mu. Ya san bebo akire de mount ato ne din over the week Kasiebo. Na Kasiebo ni nyina frapuo ye mantab no emo. Achema boabo ba bia ye tie yi ayakua Frakoma Studios. Akua Frakoma Batampa the Studios ana ye tia. Ya ba betwe ne sra ene abasade amawo. Ka na hye no so san samwade bei. Ya boabo no fri kwadwo apeu news room. Ghana de semamba sam no dia wo betie bi ni se na watwi mo. Eye asen central na Shebejani Canada kompre kwa Japan e de to adwo asafo ani hu se wo mo bayi na fri ni dibra no akwa pribi e wo TikTok. Twetwe for penny dima endi samonyo koni na watwi modi tujo kire mu se uka NPP amonyo ku a eno ane entrotwa. Mra Shebejani PM so na watwi mu di tujo mra Shebeja fie PM. Meche Speaker of Parliament na watwi mu di tujo no wo kire se Parliament House one amotie no enya agrudie ena wo mo 20 ya wo te ho a wo mo nya serious pa ana mra Shebeja fie ho na onimnyafo adongo se 11 no donkuma no wo mu nstro ne ensro china na wo mo twen so dom kase no entumi famba Dr. Opuni Frimpon so de tujo no wo kire se hwe MPP fo nya kokuduro na 11 wo mo mbrosko tonto baby Sanso ana yutag fonso na watwi mu amanfo de to womanim se nka beya womu atunate no womu ntwensensan se de beya bibia ebekoso totin Sanso ana na watwi mu atinkotoku hima edi tujwa na wo kire se adumfo mbra na sesei ahimfia achemuda ahimfia agodjo ya ajijirum agufam no adumfo mbra no womu sanso empeja ensisu biem Achim damra Shebejani oniponi ni bodwuma pa abankra chipani mami Victoria du na watwi mu odane afiase dan kakra fefe bi ehye woma wo number 9 police station for us so womje envendi omudwuma na sanso ana chima benanse so Methodist primary school abusia na watwi mu asuanfo de to yanim omo chese agire womo egugu fam omugugu nsuo wo fam ansa ena womo asuande And somebody peak on the Baba Sum say over the week. Kasiebo na enwuma ko bia da ma na eboaso yasne. E wosika fam say the brano ya kan ya dia seda one pam aseda soku. De de wakona ti so babu na wasi odan dwum. Enya asante atuma mente dwum ko digwa. E ma ahenkan sounds. Se wo be program amana yoda. Sese e ahenkan sounds pe. Kwa si edu Herbal Center prayer camp. E ya bibiduro people. Anyankopon paebo ene nyame tumi esan tachiri enti wo ne hwan ye be tu ase dia mawo live band chejirenche baso match bosom ne da toso nsia Ghana Migration Band ehemfa ene eboso ena afi ODI Electronics so wonum kremu twetwe K Asenso Limited eton enioma papa nkunya papa enu nti no wonum so nyina aboa asoyemu ene enumre afedi ya chie ewo YouTube Ahenkan 93.3 FM uduro no moye dem feel gadochi kwakwa na de enumre style bia bintu uduro no adoma bi na da hon femfam no wo de femfam no ebeji se kolom eji kolom a yenju bedi ahodro nyina beba won kaye ye free YouTube na yenko Facebook eno so ya Ahenkan 93.3 FM no aya capital letters atroya kese afa ukura phone wo pese odi SMS ba 0594 8410440 594-841-044 wakenkan for ene enumre over the week Kasiebo mo eyeme afia ampofoa mene kwaku enin kusi buadumade shimama Kasia di benide ene hwamunti radio station information centers ene babble shops awodre bi wonum na dia tum eburo duasa kekakwa duanan ebi obuno mantemu apoye mantemu enna asante mantemu omfa kasene live amomanfo nso atibi Ahenkan 93.3 FM Akan Kasiebo ye bomua ya jibe
bia. Anuti Kasiebo mubati anka ewo End Time Information Center. Achim Asanteman. Kwasiapia online radio ewo Asanteman Temu Kumase. Aluma Suta Information Center ewo Jiwani Kwanta. God's First Information Center. Achim Betnase. Alternative Information Center Yawsero. Kanyame Information Center ewo Achim Achikrum. Cooperative Information Center ewo Achekrum. Dia yesu tumi ye Information Center ewo Achim Dwaha. Awurade na ye Information Center. Achim Apreku. Gode Waye Boafu. Kojo Kume eye David Ba Information Center. Dimpa Information Center. Achim Asane. Kosiewa ewa Kosiewa Krom. Osono Information Center ewa Achim Esam. Abnasemai Information Center wachim Abnase. Nyame Hine Information Center wachim Ofosukrum. Ena Nyame Asam Information Center. Wo Achim Krobase eye Yanida Soni Awurade. Prince of Peace ewa Strasi. So mwa heba Information Center so som se twitwe ewa Achim da Intiamwa Junction. Peace Information Center wo Kokobe. Eno Sewa Information Center ewa Achim Anyinase. Kusam Information Center wachim Achiase. Keka no krobo eye Adom Information Center. Peace Infobiz Watakrasi. Tokuya Ebutu Achim Odumase. Adwempa Information Center Jinanko Jama North. Chidom Information Center ewo Achim Adubiase. Bono Mantemu Abapa Information Center Goka. Sumnyame Information Center eye Chirimenken. Nyankuma Ase eye Nanapia Information Center. Dai Kingdom Come a police level. Asioko Jama no Bono Mantemu eye Duaba Information Center. Achiase Hine Information Center wachim Achiase. Coastal Barbering Shop Achim so Edintrom Information Center Achim Kokobe. Nadum Information Center Achim Mofram. Mempasam Information Center dia numre wampasam wo. Enti Kasiebo no wabiem. Ewa Achim Asene. Pisco Information Center nyinam kotoku. Repent Information Center Achim Motopa. Royal Information Center Achim Teshiman. Mejefo Tiase Information Center Kwahwe Achim Labi Krom. Woma biem. Afe Ghana de Shimamba over the week Kasiebo no. Yademo vimu tesemu sen. Mna sabejani a wajam de madesha wonomo Asin Central. Wonimonyamfo Kennedy akompra kwa Japan na watwi mu editu dwa no wo kire se. Mna sabejani a wajam de madesha wonom ewodome kwa benya nimonyamfo Sarah Joasafo. Wo just say wayade bia ma atene shock just say wadwene ho a wonte asesa Joasafo eyesa. Or de sasem wenya to dwa eye February bosome ne da etoso aduonu baako wa fempinu ene aduonu mienu mu. What church and inside was say, I just have one and saying, one Barbara Shabajafian, I had dream papa and say, I buy no one is what do bebre. Ya almost I was almost an pass near ma, I will Ghana Brashabajafian, that's why I just have phone to me mentino. One much in your bebre, one answer, sent majority for a temping, one more tesopa. Oni wanyafo Kennedy akompre kwa Japan twana kasa so no wo kire sehwe adwasafo enenam en wo kasa me deputy majority leader wo se sa de na dana no wo keka no kura kire se adwasafo onim de ope ewasase so wo hye dan nim adekura wo no ankasa wo pe ama ne daache enu nti wonya sa mipewe na wo mbra mbenye na djuma osanso to aso biema no wo kire se adwasafo nim se apostle kwadwasafo ye ne papa no parliament wo ye ne de ade eni wa bolos when na ni crazy and say parliament wono enye ne papa de e your mind tiase man Ghana de enu nti no wombra no be na djuma so oswafo ene mrasebejani what one kasa so no wacha so no de enkofo bebre no akasa Kennedy de opeka so ena Kennedy do ye no abeto to wo se etu okra gina no so beka no kre na no kre akunu obewu wo no kre ho no de onfa ho kra what one kasa so bie en wo ba mane a wo chem sa adwasafo wono no wa ma excuses bebre osori aseme ba yare ena me nani de ohwe me ba no oyare enti we kwaye surgery ena we kwaye sen enso osori no on TikTok ebu ni mu se dwa anu nti se TikTok wono mo no peso kwaye MP no a wo mo so fa ne ho adwen no ma bro skoto na to ba bi se ne be ye obenya kwan no akwa TikTok wo na wakwa pridi bre ho na TikTok de ene mra se bedwa adwuma no a se no onye no ha adwen ye papa panti Kennedy akompre kwa Japan ensam no se ne odi to dwa eni. She says she wants to be a deputy majority leader. That woman has failed in life. A whole minister, a cabinet minister, now demanding that she should be made a deputy majority leader before he comes. He should go to hell. I will speak the truth. Even at gunpoint, I will speak the truth.
and die. That is exactly what she's doing on TikTok, dancing. Excuse me. It's not for Apostle Kwadwo Safo. Get it straight. People are insulting me because I went there to campaign for her. And Michael Kwe, the speaker, a man that I respect very well. I do use my kids. And the kids were calling, Daddy, please, you have to support mommy, do this. And now everybody is insulting me for doing that. But I have not regretted because she's very responsible when it comes to the kids. So I don't have a problem. Yeah, you should go and contest on TikTok. Enti yesi TikTok di brebi hono mo de ani adwa safa so wako wei ayamra so bejania wojinam de madehia wonom ewo Asen Central woni monyamfo Kennedy akompre kwa Japan na ebusunya adwa safa dia na wachi mu atreni ye no odi TikTok de ani yentie kakra From Honorable Sarah Agwasa, the Member of Parliament for Domikwabenya, the Minister for Gender, Children and Social Protection. And they are Nyamia sick, Nyamia Yebia Mayen. Hey, ye pejao, ye tonton, ye mawa ye, baby Audi ya bedruni ye beneza, ye boodi ye mawa free ye pejao. We give you honor, we give you glory, we magnify your holy name. Father, we exalt you. Thank you for all that you've done for us. We continue to exalt your holy name. Hey, Udinia ye be afraid. Udinia ye be afraid. Dinia ye be afraid. Ain't ye radi? Ya wadi nibium. Hey, yes, ya wadi nibium. Wadi nibium. Radi. I am in from this one, my winning, my winning, my mother. Mona mobile. Any awutie ye aye MP dema Dome Kwabenya for agenda minister 1 ba ko pe into TikTok preaching and I would say no. Twa for penny dema Andy Samanyoko no ayowura Johnson asiedun katia aka Abasa da abamenchonwe papa akasa na wotwe mu na nasmo kanina ne se he ewiase yase wade bia fa no is equal to ani ebroni kasa na se enye we a anye we anasa ade we ni ade we ni na eyepe enti 1 and 1 yase eyepe 2 and 2 eyepe anasa oka bibi boma ekokodu bibi na anu no chem se sei obi pe enchechemu ema entrotwa entrechemu ne ba konso eye NPP amanyoku wose wo mo ye drama wo mo anu tututututututu asa koda also na be makosese no oye den obeka oyine de to nchan ya oye de obeka eno na oje se Ghana for more money ndo pa ezan se NPP amanyoku no wo ma hyeda pa na wo mo gigi Ghana for ani there's some dey say chobif ena mo bia ni pre esa se to ankase ne de nso esuagu yeso wo se am ya ni ndo pa na NPP amanyoku no wo ma papa etro a wo mu twabi ena mo san ye krokro de John the omo pa ni se ebejai ensemo abeto bamaso o mana ni ma o mana hi asem no na munyina majai na afra yamfra sedun kete akamesu wo ho ensemo a sese efesi o man no a obia ni abrese yedi akire no ni ajai no ho asem ka enu nti eno ana aye motive behind the omoya no parliament no enye bibibia. It is MPP are buying back under any form of pressure. Yeah, now more pay diversion. See, by your mind now, free, sir, or how no I can want a near call for BBA and whom here near could be actually. HSA, Ama Womono, and your briefing space be. At the MPP, a day and trot them
ewini election no enti obi dia o MPP mu no odi trachra manfo na ne trimu ntwe no kote entro ne edibu mai na wa o hwe niema MPP edidi omanyi achese etoda bi ne transit no ho se nti womuni kasa womususu se bi mprediyasa amanfo no ya kasa yeni adwene anase ada na womutimi hwe ye ndi ntro womutiri munka womudwe kura we ya church penny general secretary Demand National Democratic Congress NDC amanyokonu Owura Johnson esiedun katia aka Abasa. Speaker of Parliament Mechre PM Waga Namra Sebejefie Right Honorable Akan Bagbin na watwe mu di tuja no watche se first deputy speaker no onimanyafo Joseph Osewusu Joe Wise wadi ne ho ya papa ene sen enipa ba miensa ewo NDC amanyoko ni mo Mechre minority for no ba miensa no mutintim krata ba se omo catch speakers one tree and penny for trade de omo braga na na so bedwafie Mechre sika poten ene ntoto ya COVID-19 sika foto na da ho no mo de aye enti se mo de tonchi mako nose mask vaccine mo mbra Mechre ena speakers okay ene wade atum na ombehwe de ombeya fa ho ni asi Joe Wise ba ya wasio ahunhia ntimi de ma brosco to baby enti ene na no ukriada de speaker ni soja Mechre ukriada no February 23rd no na ni soja papa de Joe Wise ye no ne buanjo so se ono penny speaker no na do danko akufo ado free ho ono di so no ono aka na asem na wo second no ba ya obeto asem no pahwi se de entiti ni bufu pa na bra wo kyerɛkyerɛ nsem no na nkofo so ye dede ene eja speaker tram wo ankasa se de enti mo ankasa mo tutu kwan Parliament House be no wakwa speaker akasa mrasebejafo no so kasa wo se sa de ne ya niamo ho nsem enu nti wo ka chom se dede yo bebrebe was a true names of talkatives. Our Naso Bejafie persons and call for Casadodo. Now make us say now or no so or Casano. No being so sorry. Speaker say, oh, quahin. But for transit won't transit peer. And Tinian and another than any brave papa. Yentia speaker, our brand no train from woman. Honorable members, there is no parliament that I know when the speaker is talking. Members are also talking. Speakers are heard in silence for good reason. You are all mature adults. You are saying, hey, Parliament is not a place for joking. It's a place for business, serious national business. The Parliament we are in has never been in Ghana, even Gold Coast. This is a different type of Parliament. We might be prepared to change, to accept the decision of the people and work together. You make me sick. Will you shut up? You rule out of order in the House. Honorable member, will you resume your seat? The one standing behind leadership, please get out. You are saying, hey, who you are saying, hey? Wait, just to me, a bimodru. Speaker of Parliament, Right Honorable Akan Kingsford Bagbin. Now what you more send your train from Pennyforno and I will tell you no. Deputy ranking member on finance committee na se aginatuku awomhwes kasem so ewo Ghana mrahye bedwafie no owure ka ho bi osanso ye mrahye bedwani amomanfo wo Bolga Central odumnyafo adongo owure kasa na otwimu papa na nasem ni tintin na ne se osidom kuma wo mrahye bedwafie me kyerɛ ndisifo no wo mu nsro 11 ne ensro 11 kina na o se wo mu nipa dodo oha ane aduasanso 137 no womu na ya krado asi omobo pampan ti sebe ma obanmu adura anyon na womu twen 11 papa sebeba na womu atoso aba na osi womu na ya krado so mbetu atia 11 papa eni ti womu twen ozi NBB vozru eni ti abiri bia womu tushada yede beba nne yede beba ochina yede beba nne yede beba ochina ozi sika twetwe dia befa aban yinsem aban antumi afanya hwe a eni apoche no ti sese bikoto moja a chinchina chopeso de 7 billion ayi 11 sika eno de ba ben senchane osi we na yentro eyorodo dance bibia dia dance sampa NBP amanyo kwa na nado dan kwa kufu adodano no wo mo baji 11 sika no no mapodwe $3 billion
and no quite almost 20 billion. And no, I'm a 6.9 billion, and never may have trouble. There's a banner, and I'm what the Omokasi is room. Yes, say I go on the phone. And I know say, Port saved me at the bank. One way, it's in the 2 points of my Babbitt's not parliament there. Now, what you saying Emma, I say infant for summer. I walk up when put moons or cooking so when indeed, almost rono, almost 11. Then you're trying to parliament. And on the way, your deputy ranking member of finance committee or Sansu Yamnashavi Johnny, I'm for Bolga Central or the for Adungu. Former General Secretary the Christian Council of Ghana, Reverend Dr. Opuni Frempon, na watri mo 11 hun semi ono so de tudwa na watch ne say ebra so say Ghana mampani His Excellency na nado dan kwa Akufo-Addo ena afa Ghana photo sanfo kenoforiata ene ne mpanifo nyina kwa enkunyasie no amotra sisi gina yesa hwe 11 no mekire electronic transaction levy no enya de besene Ghana fo trimu ne ase no mu trimu kina enu nte wa say wo munyina ya adwen ba ko no mo fa to baabi no mo brosco to baabi wo say ebraso ese empanifo tie de Ghana fo kan say 11 ni baye no Ghana fo wo chemu be 99% kire so mo mpe enti ade ani pampe de ni kwa so ye tintintinti ka se chinchina tia wo mpe so de be sha ko wo say ebraso so mo tena say no ohunu say kabi mami kabi amambo na ye ebuo no wo say wutie omanfo na wo de nyoma bigu ensane ani wo to ne ka say so no wo kire say no say 11 no mo nsanka mo mpe kwan foforo bi o mbetimi afa so anya sika eto no bebire wo ho enti wo so mo dwene no mo de ade foforo ba na 11 ni de nya de Ghana fo bepene so ne apene so china wo to ne ka say so no wo kire say 11 ntie ne say obi aya o say na 11 no anya menye we 11 no man pene so menye we 11 no osesa ne o ma ni nyina enya de esefata enu to srampanifo so mo hwe kwan foforo ombetimi afaso na mapeja foto abo mind ti aseman Ghana bra enundu kromo haye sabre mumudie na de no na adane na ye MPP na ewo opposition na NDC na ewo aban mu na ne yehu sesei no ba ahase no sa na eye wo kromo haye ntia enye beboa emwa yen nia wo mu ye sabre na eye ne se eye de kasa entrin bebre no na ban na o so sabre no o suspende ade no we man to egu na emu ye home so kakra emma bre didi nkomo genjine ho na omo san edi ba bio na eya ye me se bebi aye du no ehu be hia se yi levi no aban yi benifo ne omo ekura ye no benya kokoduro na woma asofe omo ahome so kakra de krese no boni be kasa entrenched position se ade na ye no NDC fo gina fa yem nyintumu na nyintumu kina ena NPP fo nso gina fa se ye mo ye den a ye beji atum enti sa de enye parliament nkwana apai wo mu pai oman no mu nipa wotini nkai AHENKAN Secretary the Christian Council of Ghana Reverend Dr. Opuni Frempon and sansem we nkomotwetwe koso ewa bra samtrofo ne kasa ewo OKFM so na watwi mo President the University Teachers Association of Ghana what did amana show so a na watwanti afa no UTAG Professor Solomon Nunu or the tuja say no kra wa mo yeso mo twentwa so akra esanso wa mo tuatina na wotwe mako enso esanso akade ne nnuama wa mo brewo wa madwuma mu a mo tiemu fra ban aban asede enyom mame asede enyom ofase asede enyom papa asede aban na wo se oye edima wo mu na wo ma fra aban afra na onfinti wa mo yesa na wotwe mo mo de twentwa so akra o se ne kra se wo mo tuano mo bisa na ochirema National Executive Committee ayetwanti afene NEC Edema University Teachers Association of Ghana wamu akoye putupunu ehyiamu bi na watwi we ya mu na wamu yomadwen se strike no ene ka wamu tema kosi match bosome ne da etoso nan ansana wamu atwa bibia so
The NEC of UTAC held an emergency meeting on Monday, 21st February 2022 at the University for Professional Studies, Accra, to deliberate on the way forward regarding the withdrawal of teaching and related services on the various campuses of the public universities. Following this, members evaluated the entire strike action with a aim of reaping the full benefit of improving the conditions of service of its members. The NEC of UTAC also considered the impact of our industrial action on our students and appeals that came from student groups like NUCS, USAC, RASAC, and also the general public, especially parents and respected eminent leaders, including former President J. Kufuor, Chancellor of University of Mines and Technology, Takwa, Sir Sam Juna, Chancellor of the University of Cape Coast, and the National Security Minister who came in on behalf of the President, and also the Parliamentary Select Committee on Education. At the end of the meeting, the NEC of UTAG resolved to heed the pleas of the eminent leaders, the Parliamentary Select Committee on Education, and other stakeholders to temporarily suspend the strike action up to 4th March 2022. I don't know. Where you President the Ma University Teachers Association of Ghana, ye trying to UTAG, Obinfo Solomon Nunu. Oba ochima mu ha yewa asembia ya kan oso ochima yo ya nhwama ne nsei enso abusua ya hwama ne sei papa sanse ahensam tieti ahentokwa etie nan etie sisi enti ne yehunu de anya jese ahensam afra yani enti ama ochima ayaka so ochima ntiase no yati asenso ya wu yati ase wuo enti no buka obi busa sa ru ya de na kwaka so ya ochi ni ozi mo de manso de aya tag ye da ye so aya de bi ese eda ye so ya chim na chesa wo de wo twe manso pa na wo ba piam ewo kotoku mam hanso a eni manso ne de ye obi anim sam se yetimeti ya twe na akasa beji se ta na watwe mo mechire February bosom na toso aduonum yensa wafimpinu ene aduonum yenu imu na ye wukuada enya afefede bi koso ewo achema sene ene sen pani kwantrefo da Memphis Construction ano one ne ho kafo mechire owura Patrick Kwame Danso one ne toto moto Mrs Gifty Agri Danso wonuma peja ahimfie kama ewo achema sene nti omukoko bia no enti ane empanifu eba ase no esewani na nyasam ketwa achim kotoku hima nana akua santo otoso miasa so kopi ase bi nana na gina simpie ni apaso e kan sem play bunsam jen na bra wo kasa no chese ade owura Danso ne yira ye no eye ne feyie papa na wo hwemu aso a achim da eye kotokuti na womonso no mahimfie no agise santan efompu abubu ya sese womode enchance dan age ho nyina womugu nsanso wo ho enu nti osrada se adonfo mbe konemoa womom nsam wo bie ewa achemu mamu ekotoku mamu womom wo nsam wo bie omumra mbe konemoa na achem odan ahimfie no wom nsam pagya ngira na romo so biem wato ne kasa so no wo kyerese emaburu no nso ebekọ manim ewa asetena mu a na ejina mpanifo no de ombe yeso anu nti omos osre wo mu ada wo mo anya kakrakra etototo wo mu ebotom wo mo kakrakra wo mo nsem no wo mo hwe wo mu nto mani emehwe achim kotoku na kotoku eya akachi ewo mpuntu Yede abu abre yo na mama yenye nkwala no eba no mama yenye wo na ya se opanyi bi efroma weso ena waye se na we se kotokuma mama yenso yenye na yenso nkwala no da chi ye mo wondi se owo so nyam panyi die wa ba mu ena wo de beboa ni o wa da wan ya hwe kotokuma me se ma sanifo se mo ye we ya oda ena ye head se oda eye head headquarters na maye wa ha mona mani mumabua me kakra na yensi oman ahemfie na ekoko base dachi obi baba be shoda kotokuman ya obeba sani kura osi me kotokuman ahemfie mi pacho Memphis wono yire maya ade sani mati asani meni muno mo abaka wo kotokuman mu amaba be jina me jije saye ya be hia no kotokuman bebre wo Mon sorry, na mon so mo mua na Memphis beta yechi
Monsore. Na monso momwa. Na Memphis so beta o machi. Nipa wote den kan ayachim kotoku ohima no ankasa. Nana akuya santo otoso miensa nana tu nanumutuo plain. Ena nanu odan de okansam ni pen yo. Osi wate jealous pa kwesi kwakwa so ka jealous a wa wani tua. Aso wo ba na ni ku ebukata fa na chie. Eni eja won de be preswa so won pese obi be ba fa ni ku no. Enu nti no obete jealous a akekansam nti nana so wate jealous papa dan na si wo no. Asani ahifie fa ma chese nani bre okani twi esan ka ne brofo. Say, I said, me are jealous. Then you have that's how I me Amelia. Now, just Nancy, I am also baby, no, man. Mama Yancy, as you now, Yan Bow. Me did this and no man so promo. Now, none more she had. Make I say, most a baby and also for member. That's a catch them on a Montia. As some dream, Mr. Mama, some dream, no man. Yanya ba Mr. Bakoye asumdwe yefe muo ye man Malam pa asumdwe ankrata wanya ne ba bi ko mampani dada ono na kan so ndi asumdwe de opepati yato ba bi yekosie na asumdwe park mami so opasumdwe tino ewo se mpanifo hwede wo ye yobnioma yie osoro so boa de waboa no nti obi se ahemfie na musimpese musie no monsha ase ne yembe support eni awutie yei aye achim kotoku hima nana akuya santo a wotoso miensa na wotwuma bankra chipani dima omanfo wo dan ne important Brim Central Municipal Assembly onumnyamfo Victoria adu oni ne mpenufo tiete wom chawchaw mu ekopie post station kase baako ya ewo atom dan ne important yanumsia wọ́n bọ́ mọ́ modern pa na so modern bom no na baby kitua bi eto chima pa eno eye fiase dan meche cells as obi kodi bone anase won person de obi to aban kukuma won de betwere akosi se won be dom be ye awie no na ho so papa na de ho sisi na kete as a grobia minim single room ena obao be maun chese wo mu ni oba de mu ni be ma de na okwa ohwa efi oba no pano anase phone no chena say ya tumu pano adi ho hye na ebi nso tumi hye on ma no mu yi from afem teba ne say ya na no den dodo eno na MCU no mnyafo Victoria du eni nema no kom say ei na dan sebi impreduasa so bi be pie police station ne de to afiase dem a enje se nipa ne din bone anase enche se bia nipa no de asimpo ede na ba no ebia no ni mo hwe enso no akwa kowie ni santi anu nche se wose yetete nipa no fa wodie so ana yetete no ema no koda ba bia ensem fata enye omo esanso mu ni dan bi ana MCC da bi sande a we de common fund kakra be ba no mepone bi nam de si edan afiase dan ama wo mo no kre abankra chipani mami Victoria du otintasi to fom no wansa afa ne tekramanfa we si afiase dan fe abefo de a air condition abobɔ ho tiwe no wo gum na se wo dosu se den obi inframa se den ontehwe abri bia ho nyunyu breo na onim wansi amomo osimema de ena osima de odumnyafo Victoria du ekasai wei oyema odan number 9 post station ninsemni. Today, I'm actually happy to hand over this edifice to the police, especially at Timoda. When I came to office, I was going around to the departments and I happened to be here. I entered into the cells. That time, we're having about 11 people inside and 2 females were sitting at the counterback. I asked of it and I was told they don't have a cell for female. Though it was part of our action plan, family have thought of it, but the implementation. So out of the numerous projects that they proposed, they then commander asked that is what they needed. So I should go ahead and help. Fortunately for us, through the hard work of my staff and all of you, we were able to pass our perform appraiser and decided to put up this edifice. No, ako nana. Alishima mani amuti yeye aya bankra chipenyo wo atumudane ne important Brim Central Municipal Assembly no. Onimnyamfo Victoria edu. Yemfri ako nana hobrofo hima.
Yemfini nchane yambra ha se na nkofo bre papa nkofo bro nkofo bre wachema abanase mi kurom na suku na pa na mu atutu sei radi nya me hu nipa mobo wate na ansa na abanasefo asam ne beba no ODI Electronics what on TV, fridge, a deep freezer, gas cookers, blenders, kettles, washing machines, dear. Emefie ye ni kan ye de home appliances dear. ODI Electronics na busuan uba na babo wani akoma ofie ha obehu say yes. Na sani e price ne bobo bo ho no da fom kulem, da fom keja te so pem for nante. Enu ntibra na sese ni atoto nioma hu hwi ODI Electronics nioma wa fom no. Wan befa wo de na yesa to nioma mu biemu a waso ba ye hyedodo. Enu ntibra AHENKAN FM awoba fofulefo be page nefa ko ana se frɛ number 0550 900600 0550 900600 K Asenso Limited eton swinging wheel office chairs, quality wooden chairs, authentic book shelves. Anuntin Mr. Kobre Kopebito. Na nim se K Asenso Limited nkonya no transfer sa woso sa ye medium sa ya chengelenge o transfer o feel comfortable na form e wo mu krampo no massage ti ema sabe back case no so no ejina so pa back case no de ehye ne makama o e wo back case wo enu ntino pebigu office na ubenya customers pa betwe nkofo wakunya na nti ono obeba back abedi nkomo de obi a opeso ono ye nyina obeba ba yakunya nti said you better transfer massage nti obeba and afa bookshelves no so no pebito na say me se nkwada na omuko school no obu onu abusa no maame oba ne terminal report o classes na terminal report kwa fabra hwan wonim ba bia nanam nkura wi ni nyina enti mesraw ya nkwada no record no ho ya keep na say humasu ansa ne dane nani no dane no ho saa nti no bia na o anyi adru ba bia say ya pen terminal report na utu ani a wuhu ti unya authentic bookshelves ni bia no wa parking kwala no ho nyoma nyina gum ti ye ne e boss wa na wo de ko ati ase o school wa back se o kwa akopɛ report na enkyere hu bia nkofo be kyerɛ om ho wa de om angasa no abantu om kaye ti om bu afufu do mo ti wona wo sa se me ba ne terminal report ayira wow beje ho gina enu nti no mpasam kone kopɛ authentic bookshelves ni bi na emwa circle adabraka Iran clinic kwan so behu K Asenso ana Kaneshi Flamingo Road ubehu no frɛ 0244 568014 0244 568014 ana 0243 127668 0243 127668 K Asenso Limited, home of quality office chairs and bookshelves. AHENKAN sounds ye ho 24/7 ye babia ye ko bono epoye mantemu babi biada se ye evivi mantemu se ye kumase se ye takrade bolga babia ofeye ebeko odane ni potem babi bia o ya ye fro o pon ho o tu badin ana udi wa woda o ye program bia obehia sound system papa ebe madwumede na koso na ye de na se ska na apa nsabe kenska opese musu ayi a yebe mu asu eni je yebe mu oni age opese sound system bi sa eye AHENKAN sounds eno ena mekan fo ama isan se net so obia age atum se ko ba afa ne bo enu ntimi pa cho se wo ye program a engo chinchin enko bre dia de kran se we obefa speakers na ye sanso ema professional quality experience good radio DJ me pa cho friend number we sisi eni ankasa 0543 350934 0543 350934 anase AHENKAN FM yewo achim abuwabo kwakwasi edu heba and prayer camp me say eya bibiduro people ebibiduro pike edua one awawai ni ntiri no yatutu ede afan fidiem asone so kama ana nya no komude gu adaka mu kama fefefe wie no ana wom de Nyankopon ja atato mpaebo atatu enunti yade na te se den
honhumani antumi a physical ebetumi me pacho odi gidie herbal mixture ena nkunimdi herbal mixture ba gidie no de ayenie eno aboa pa mo a honam taye mo ya no kwadwuma ba o sori akobie ma na akoya asem ena mo nso mo nkwa mo hwaye mmere immune booster no ekofom kra pegidie herbal mixture nanom ebeboa wo nkunimdi herbal mixture so yefunta haw pa obu osimi medi binsa na me yimframa oboa ne yefun ne obu on ma osiman didi ntem na sem didi anam yefun kame ende no kre yade bomodin akoto nkunimdi herbal mixture nanom ebeboa tu ase wa emre ewo mpem oba ne oba so obu nsa enwema ohunu eye no ma nyankopon die ni bia se tesa ka wakoma to yem ana yalwan ketinketin bia no eye nkunimdi herbal mixture ena mekanfo amase tobinom na ebeboa wo enoi abusu se tam ewo drugstores ena pharmacy shops na herbal shops kradie kan abusu se tam achim asubua main station wonomo bisa kojo drugstore abusu tam ewo Cecilia Ata drugstore ewo dan kwantanum na natwumasi drugstore ewo achim dan Mandarina hotel no ma no ben bomodi afre na onimpenifo ninkuma esisunsumu nso wonbebo afre number we 0545 595070 0545 595070 and 0247 037564 0247 037564 die twatoni nyame bua match bosum ne da tosunsia Ghana awoda Ghana birthday no enunti Ghana be na oda bebia be de pa sada no secret na mede ma no A2 pub anaso say always sport watch mo dan Ghana immigration band for ba hono na wom the live band for odofo bra for atamfo bra obi bia nim ne bia fa ne bra wonko amfa bra bajuani na Ghana edi na woda me pato entrance fee 10 Ghana cedis enweme no nsia kosi se obebre fra 0241 455 669 bibi tiro adwen so a 0241 455 669 Afei over the week Kasiebo no ya toa so nsama wodro atwaguo na watwi mu na ya bo akire de ma wono enti ya toa so ayete asimia ya mpatam ya sha ase kora dada PTA Executive Treasurer Dema Achem Abenase Methodist Basic School Madam Gift ohene wa na watwi mu to ahenkan news anim se wo monsra ban se wombra wo monsra ban na madam mo chirechire nsem no wo hye se wo ba sukuu mu no magyanan bia bi ni ho ba bi omojo nso no omone asukufo no che akyerɛkyerɛfo no ani asukufo no che anu nti omosre onibonyamfo akwadwo ponkro ma se ya wombra ase ha mechire Achemasa district ho ase ho no wombra Abenase titru no mbekọ omomo esanse wo mo bre pa maami eto ne kasa so no wo kire se eto de bi kra no agire nkwada no sese nsuo esisi suku kansa classrooms wo na nsuo no mo segu ho no no enya hwe yo efom ni nyina tutu na busua areho efom na tutu enti kwada ne timfutrom teacher ni no so timfutrom enti agire mo petepete fom wo nyina te se de mo bedua buro petepete wo te se de wadua buro awie na ogugugugu so na afifie hwensha fom o aduaba bia ansha fom ho ne so wo ma ngugu ho no mo nsuo no a wan shombe pie no mani ese kaka motobi enu nti no se dia kwaso no enye kura ni enyan abofo no atete enu nti aban emekọ wonom emoa how baby was school him they can any school dan asori ne na ebo mo ho modern eputi abstract kakra na be emre kakra ni asori ne mo ano enheda enko intentem ti na ye hwe anim se nka aban ebeba abesi school dan aman oba school mu aye classroom sin nyina tutu blackboard aye yusu ewa ha
plywood ubewura class ni bi obe won say apaapai ukọ class no so a form ni nyina etutu ye pon kra chi say di nsuo petipeti form se ne be ya ade be chi ankwala ne beba no dust no ha bebre omunkonyo omotete so enso ukọ class bi o ha omote so 4 class bi ni ho abekọ ankwala no etisu mienu ti ahonkyere de ebi wo school mu ha ye ni light ye ni nsuo bibia ni school dem ha ukọ cupboard kra ebi ni ho ankwala ne de omu books egum nti nkwala ne pon a omu de omu books nyina gu omu bag mu ekofi ade achi na omu ba omansan edi omu books no aba PTA kuwa wo achem Abenase Methodist Basic School no wa mo treasure na oten kan Madam Gifty ohene wa na enkwada ne bi nso edi omakosem etudwa Baby ya bopon ya di nsuo nko anegu yanti omunhwa ya dani ye baby ya hunyo manko nsuo to nsuo gu ebuku ne so nti omman chance dani ensini ye ne yentimi ntena se baby ya nsuo ntimi mfo ye buku ense ye nkunya na nye papa de sisi woni nyina nya ye nya baby ntena akira ya de ntabu nkitingiti ni bibi bom class ya nim se teacher ye pra infutro nko an ye tim o hanom na be nya baby sun tubola ningu akira de kopo ni madana nsu jato honum ti asra aban so boy school dai enye say inso tope e for your books aya awo won so ba say ria bo pe na e hye aya pe ye nya books ensi ade ti yesese abayam say no na enprofa ba beni ni egua say basa ti yesese aban emwaye pa che fo mu ya de enye kra nsuo to na fo ye book ye ne manyina asai etede bi ko ye nya book po yesia ye beba so no ma ne agu ya sa de na nya nti yesese aban ne mu aye arahosam eni achichichichi o Abenase ha ya eni awutie ye asuafo ni bia wonom ewo achem Abenase Methodist Basic School na wo humasuahu ya na omanfo wa chimotopa ewa chance district abuemantemu enso na wotwimu de adesade to aban ne nipanifo nim se wo mu ntwomani emehwe wo mo kakra sanse se obasuku mu onoma fiti twotwa kosi JHS3 edan a eye bricks dan eye makom yensape de aka nina eye ntabo nko a ena afi fiti ayi class 2 class 1 2 3 eno so eye yi kakra eno so ewefa dade fa na obofa sa na akwakoye na womso mu dan na yehu jejeje nde fiti suru kosi form entabo keji fiti suru kosi form entabo edan de hu papa na womu suro enso to na womapon enframa agba no womu nsono atiaguse tam ezanse kwajekodworo nipa behwere ne nkwa eno ti womu sre mihu yanka okonfo no chitwa no frede ene ne skirt zanase wanya no adro da ene ne nne ayehu so awuo so ayiro so obi afa no obi ntumi nkyere eno ntimi hu yanka de womu mpe ti abane ne mpanifo wa chance district mehwe na womu siesie dan foforo mpo womu sima womu na de koso wo no fiti 1986 besi nne abambia moada kidana omotinam esua ade no enye asomdwe ma wom nye ade papa ma wom ti hia adam papa na onkola na tinam omotume esua ade no ma ye ni papa ma ye edane de no kwasem ni abane na esi 3 rooms ni akeni nyina oman na ye enye small braye bre wa pa nya asema eda fom nti ye sra bane se ontwe na ni hwe edan no because asheda bre o school ho pa nya asem ketwa na oman no so eden ye ho hare nya kakra because wan hyebo ahya be ye 86 no be school ba ha o man ne aye betumi aya ye be bo ankola na e be ma wo modern bo no akosoro no e de na se ye di hudwuma nti ye sese aban e me bo aye ankola e da wo mu wo mu awi abo awi asi wo mu so sa da nsuo beto na se ankola na ye chicha fo no pon ankola no na wo mu kofi nti ye sra aban se ontwa nani e me hwe ye e da na ye suro se e betumi abu epira ankola ne mu bi adishima mani amuti ye Ghana fo wo achim otopa ewo Achiase district epoye mantemo modisrede efa wo montabo dan school hu eno no adehia wonom so achima sene enwansena eyabro no wansena na eyabro no ewasane manso across district ni wapoe mantam a wonom so na watwe mu de tudwa no mo chese wo district chief executive onimonyamfo Alex Inkum
almost renada in temperatures ya omeko omo akire se oba onu ma ni public toilet ntin kwafo busi kwafo afichire da eno so emwa ma honidie nsama mpanifo aprichi wo ho aprichi akwan wo ho akwan ya so no enwie mu de enu nti omo sere se etia fidie ehu hia tia fidan ehu hia pa enu nti omo nhwe no omo mbra no mbeko omo moa enwansena kwanso ehano ye hia pa no aban no ombesi toilet ba ko bridge no so enwansena kwan no so ofa manye ti aban no hu ye mobo no ye ya bisade manye ye hia toilet ye ni toilet wo bantemu ha bia wo sori anadwo na se bia wo yemu edodo a unya ba bia wo fa ti aban no maye sade no manye ye nyina ye to aba eti omo be hu ye mobo no omo maye sade ye nya ba bia nko toilet de na munya toilet ni maye ni enso ye nya ba bia ye nya home kakra se ye bele wo bo toilet wo fie ko bi se betene abegu na ebule enti de na munyama bora jigama ko dafo jira la miafa garden tiko no kata ala furera nyenye susu no magbulo no ha mola samu bezi nyemi ko ra miafa toilet leve mi chora ka no mola ji hakolo ndie magafa doji kulo ntika kaka ta amamo yela hie benem bia dagbo tikula miate wa de no la fa wala mi aside gecho yenya ba bia nkwane na bola so ne ne enti ye bom pa ye se nyankopon be pagam no ma ye tie fi ni enso yenya ba bia ne ye ni toilet wa ha ye be kwa ba bi kura ye bre Hogba chocho fo nyina ka se o tutu sade na aya critical pan sem ne panifo no muka ne pen omkwane wa bola so na kwa muka ne se ena nye eti omo ka na ni bre so panifo so aye na ni bre so eni awutie ye aya de hye wonum ewa chema sene once na bro ne no so ewa asene man so across district no mu apoe man tem mama kosem ena omo de to etwa no Mame for man for dwen cha akra bantu aso me wo SMS wo mekuta yes moja any smartphone e ho no mo testify we si AHENKAN FM he no kra de e ba ko pe achim da MC be ka cho se no kra e ba ko eno so ye kan ye nto sabi cause odi bibi batan wa enye ye obi anu no mo betumi aka se kale kwan na ntwe ena faso enya no kra e ye ka ena faso eno sa ne ye kan ye nto sabi o se no kra ba konso ne say AHENKAN FM apoe mantemu si e kan radio pa ba ne Kasiebo no kra ne say mo damufu a mu ni sonsure bia obi anu no gaga tuga me former inspector was and judgment mentia wawu oso wudi si a ye betwa oso mo say de mo ntino obi totomo pe ana obi yeso osuansuan pe na team no da ho de bia na ofa nkrofo de entiano ne das papa nemo mo se mama baso dia ma menche mabusiafo akra basket ne mfaso ni free osi ochia duke abusiafo edikan Felicia duke Samson duke Joseph duke Kwame duke Yao duke Abena duke Nyame duke Yesu duke ebu amam nam dia ka ho ozo mu na wo achim anamase wo mo enjoy news ni papa mungozo ntie na radio die enu ani yebo Samuel ene de message we free achim kokobin AKB ebai na onukro ya no asanto aso say omampani His Excellency Dr. Williams Kwakwadu Dankwakufu ado akra osrewe bru osre papa say asamne kra ba kopɛ say the atim MC kan no osi ministers o Ghana sika de mo ne dosun cause yenim say minister bi otuka akra ka so koye inspection bi a otuka akokeke no okwa ba keke no enu si ye won allowance ne guard mu fo a ye obi obedo ama no enyo no si ga ne ntade nyama bia nyama nketenkete ni na aban fa ho ka osi ye dosun dodo ti wo mon hwantete nyama bi so e wo ministers no no manfo ebre anyesa 8 no wom dom ko toje kura atraso mu buo mutumi mbu wom ko toje kura mo try mutumi vambu ye bo asam kro ya ene de fi kokobin e bai ye bre ye tia yenti efi atoso akra Facebook mami ko Facebook no excuse for failure Nidi odeda hano no. Or say the news is abozegelistic. Hey, abozegelistic. Or say I'm listening live. Yeah, that's it. Now, Dr. Babaza Modiaba or say AHENKAN FM news. Muda ho kama pa. And watch ya. Onimonyan for Prince obeying Greater Accra Regional Organizer. Ono the other George Akwesibo bi ansa. Ono wa born some shia okay you we na born so ono say or share live e wo Dubai ana ousu abe ono so born some shia no watch us say good evening ya jo so
Nyako Frank osi kwaku good evening o. Ahenkan news. Ya bo zegezegi. Abiola ya osaru. Opanka krum. Ankoma first and so the aba ose ayirebi no di free. Ose de ekoso Russia on Russia sem na all kan wa hase ya. Ono nso na je kire wode aba. Yenkwe. Amasafu a ono ne produce yen enwumre aka Atwe. Kwame Asante aka Sir Charles. Ofri achim akokwaso sesie de ne nneoma odebo bra ewo achim takrasi. Na denti on tan kon se takrasi kwan no eye kwanfo pa. Epoema tim ye ka kwanfo a ka se faso pa na edom faso ye adwuma tua to ma abanya. Takrasi kede kusi kwan. Eka hu kwanfo bia ne nse kwanfo papa eni ti Kwame Asante dan kunu krum. On tanko ekwan obi anka ne na eho no obi amfi ene da ono mo na politics ayo huma say tam e na Kwame Asante free. Hallelujah. Akenkan for ne memene da anwumre ye de over the week asebe somo ye me kwaku anin kusi buadumene Efia ampofoa Kasiebo nesi yesi achiamope yemamumo ni tie adwumayefo memamo